Bore da, Manon. Bore da, ydw ti? Fi'n iawn, diolch. Siw i ti ar y bore braf yma. Ie, yndi. Mae'n braf ma fel arfer, dwi'n gadael. Mae'r gwersyg i mewn yn hapus ac yn sych. Yn i cael sgwrs fach? Brec a sgwrs. Ie. Ffyrn? Manon, ti wedi bod nôl nawr gytre ers 3 mis. Do. Siw ti'n setlo? O, setlo'n berffaith. Yndi. Mae fel tas yn ei rhaid bod o yma, ddweud gwir. Yndi. Felly, pam nes ti'r penderfyniad bod ti moyn symud nôl o ardal Shrewsbury? Nes i symud o yma mwyn gwaith. Oedd y gwaith yn iawn, ond o'n i'n eistedd mewn office 24/7. Ges i deimlad o iawn rhaid chdi eistedd lawr a meddwl be wyt ti eisiau gwneud efo bywyd chdi. A fedrwn ni mond gweld Adra fel be sy'n ei licio a lle dwi eisiau bod. Mae rai fi wedi, fi'n falch iawn bod ni'n cael bod mewn tu fewn heddi, achos dyw'r arfordir ddim yn edrych yn neis iawn heddi. Na, di, dim wedi bod yn dda iawn i ni heddiw, ond so fe fedrwn ni wneud, yn anffodus. Ond mi wyt ti'n treulio tipyn o'r amser di yn gwirfoddoli ar yr arfordir, gyda gwylwyr y glannau. Ers pryd ti'n neud hwnna? 3 blynedd lan ym mis Mai, bydd. Ie. Be gath ti mewn i hwnna de? Wel, mae dad wedi bod arno fo ers, dwi eisiau dweud, 30 mlynedd. Dipyn fwy o flynyddoedd na fi. Wedyn oedd pam ni'n fengach gweld o jyst yn rhedeg o tŷ neu rhedeg o tractor. O'n i eisiau gwneud rhyw fath. Llwyddo'n lleol yn actually roed yr push dweitha i fi. O'n i wedi bod yn mewn amdano fo ers chydig o fisoedd, a wedyn desio hyd i Llwyddo'n lleol ar y gwefannau cymdeithasol a gweld be oedden nhw'n gynnig. Ond ie, croeso nôl i Arfor. Diolch yn fawr. A fi'n clywed bod na fecws bach yn neis yn Aberdaron? Oes, allan ti o gegs bendigedig.